Be strong. Vakergjum, dikhutne, šukar akh, šukar alen pana ki jekh emisija tari Roma EU web TV portal. Avdive, sar so već najavingjem, manglem samo te obeležina, znači, jekh važno dive ko amaro, amende ko Roma, znači, manglem te obeležina, te da jekh akcenti bašo akava važno dive, kova so amen narekujnaja le sar jekh dive so desalo, znači, ko Holokaust. Akalestar ka ovel amen adava šajipa i te šuna da taro amare avdisutne gostija, kola so ale amende. Taka da nadinava ma deka ka oven amen, znači, adala mogućnostija te šuna hari taro ekspertija da nešto kova so sar desalo adava dive, soske o Holokaust znači, amen ake navedinaja le hem daja leske doboka vrednostija, dali so isi vrska doboka amare Romencar, sa akava, znači, ka ovel amen adava šajipa te šuna isto amare eratutne gostonca. Pa ka zamolinav tumen pana jekh puti ko anav tari celo redakcija, em povikujnava sa amare Romen, znači, neka oven te ova ko pobaro broj, širinen akava live, hem avdive po prvo puti probinaja te khuva preku i platforma YouTube, znači, ka zamolinav tumen te khuven preku i platforma YouTube, te probina te dikha sar ka funkcionirel i preku i platforma YouTube. Nadinava ma deka ko pobaro broj, znači, ka ova avdive, hem te šuna nešto so povezimo i tano amencar, odnosno amen o Roma, neli, sa romani populacija povezimo amencar, ka pratinel amen celo amaro životo. Avdive pokaningjum poveketo amare romane aktivisten, jekh odolendar, sar so i tane o poetija da, normalno, jekh odolendar tano isto amaro, mo kolega ili mo amal da, ke već ulo mange jekh šukar amal, adava i tano Muhadžeri, kova so ka anel amenge jekh but interesno gosti, kova so akava gosti, ka dikhen le, ka ovel tumen adava šajipa te dikhen, znači, te objasninel amenge isto taro Holokaust, ka vakerel amenge nešto, pa ka šuna nesave poezija taro amare romane poetija, taka da, ke agjaar da ka obeležina, znači, avdisutno dive, odnosno o dive taro Holokaust. Me na mangava poviše te zadržinav tumen, ni pa me gosten ko backstage, nego bi mangav sine odma te mukha len. Nadinava ma deka šungjovaja, deka tehničko i tano sa okej, hem širinen o live, ta bi te ova, neli, ko pobaro broj, hem probinen te khuven preku o YouTube kanal, ta bi te šaj ko YouTube, znači, te ova sarine poviše. Avdisutno dive, sar so vakergjum, ka mangaja samo te da, znači, jekh baro očet amare mulenge, amare žrtvenge, kola so ko Holokaust togaš, neli, mule sine, odnosno strelime ko najsurovo način, so nikoj ne bi mangel sine ko adava način, znači, te ovel, te našal i po životo. Nae više te zadržinav tumen, širinen tumen o live, hem dokolku isi tumen adava šajipa, šaj te dikhen amen, sar so vakergjum, i preku i platforma Roden Rio Sevgul Sali, ili pritisninen ko adava linko, pa adalea ka ovel tumen adava šajipa dovoljno te šaj te oven, znači, i tumen da jekh delo tari akaja emisija. Širinen o live ko pobaro broj, ta bi te ova, neli, poviše džene. Me sar prvo bi povikujnav ine amare amale e Muhadžere, em ka mukha sarinen da ko Edi, agjaar, nadinava ma deka sien šukar, šukar alen amenge. Šukar, šukar, šukar. Da, šungjovaja sa šukar. E, pa super, Muhadžer, znači šungjovaja akana. Nae tehničko problem. Okej. Me bi mangava sine samo te kapi o sasto, baši pokana, invitacion, baši avdisutni emisija, kote so tumen, sine tumen jekh inicijativa, tu em taj o poetija, te keren jekh memoari, u stvari, baši Holokaust. Me ka džav samo jekh tikno uvod, te vakerav, iako but džanaja, džanaja akana više but bukja bašo Holokaust, džanaja, isi amen amari istorija. Ka irana amen jekh 35, 20 berš napalal, blagodarenie akale socijalno mreženge, akava tehničko čudo, avdive dikhela pe deka vazdela pe i svest em o džandipe ki istorija Romengiri, pre se bašo odova baro Holokaust. Soske erati sine komemorativno dive, baši akava, baš erati ko 27-to januari, sebepi so angleder, znači, ko 27-to januari 1945-to berš, keda ale o Rusija, em keda arakhle o Auschwitz, Birkenau već sine ote 7000 phanle ačhavde logorašija. So znači deka okola kola so sine više taro milionja, kola so sine deportirime ko Auschwitz, sa na našavge po životo. I sebepi odova o Konsili tari Evropa mangla te kerel jekh, te vospostavinel jekh dive bašo memorija akale holokausteskoro, te šaj te čhinol pe o bilačhipe mujalo manušipe. Akaja inicijativa, normalno, sine taro Konsili dendi dži ko ministerstva, dži ko ministerija baši edukacija, kola so trebinge te čhiven delo ki istorija, te šaj te čhinol pe, te akaja terni generacija te džanol bašo odova bilačhipe mujalo manušipe, te na bi ovola sa pana jekh drom agjaar. Amen siem svedokija kaj O Roma nakhle jekh baro holokaust, ama avdive arakhljona ki jekh, sar jekh a jekh holokaust, megjutoa garado pali jekh, garado tano palal, na mudaribaja, nego so diskriminacija, pežorative i tako dalje. Me na mangava te džav pana podur, te vakerav samo deka ko erati sim na samo me, nego but džene taro Roma, aktivistija, kola so pratinena i e političaren, me sum sine but, sa taka bičalo, kana šungjum kaj ni e političari nasal ki Makedonija, vi agjaar ani Francija, vi agjaar ano javera thema, kaj ni vakergje kaj ko akava holokaust ni angje Romen. Ande na sine samo e Evrejen. Okej, žrtve tale Evreja negde paše 100 milionja, numa ma te bistra kaj o Roma sine dujto talo gindo sar viktimija taro holokaust. Sine javera da manuša, na sminja te na vakera bašo javera da manuša, znači, akate sine komunistija, sine Jehovina svedokija, sine manuša phane mudarde ko akava logora, vi agjaar taro manuša kola so sine kontra e Hitlereskere režimeskoro, znači, tari nacistička Germanija. Numa ke odola manuša taj o Roma čhivde te ki strana. Iako kerela pe procenka spored deka o Roma ko holokaust našavge 1.500.000. Znači, jekh baro broj, jekh baro numero, kote so vakerela pe jekh četvrtina, na, duj četvrtine taro kompletno romani populacija andi Evropa našavgja po život. Pumaro dživdipe. I interesno buti soske akhargjum amare phrale, e Samir Mile, amen tari, na džanav kozom amen džanaja le Roma tari Makedonija, megjutoa pobut e Roma, taj romane, taj aktivistija, na samo Roma, nego aktivistija, kola so tale kontra o rasizam, kontra o ideje političko baši migracija, o Samir Mile si beršengoro jekh aktivisti. Ov sa vi profesori pi romani katedra ko Niko Havgova pano Paris, ki katedra taro Masi Kurtijade, taj ov si ki profesija pravniko taj advokati. Me akhargjum le, soske sine amen jekh interesno lafi kerina le baši o terminja, kola so erati taj avdive sine jekh top, sine aktuelno teme, o holokaust, o parajmos ili o samudaripe. Samir, šukar rat, taj mange but siem but bahtalo so sam kotor taro akava, akaja emisija. Šaj te vakerja amenge nešto bašo holokaust. Ov sasto, aj, ov sasto bašo akharipe. Ka vaćerav vareso palo genocidi. Aj ka mothovav so džanav katar i terminologija. Maj anglal kamav te phenav kaj vi odija žalba so tu sikavdan ka sose na vaćeren o političarja, o institucije, o države, sose na vaćeren pal o Roma, kaj sas dujto grupa, katar o gindo, katar o gendo e viktimengo, sas dujto grupa, ka sas mudardi katar e nazistija ta lenge manuša, lenge aleatija pe aver khuvja. Kote si trubul te dikhas cera maj dur e butja, maj hor e butja. O prindžaripe katar o institucije, vaš jekh fakti so ondilo akana 70 ta vareso berš, 80 berš, hergjona paš polok, polok. Pe jekh rig, ta pe aver rig, akala institucije, akanutne institucije, avdisutne institucije, so keren avdive, akanutne Romenca, amenca, amare manušenca, amare familijenca, sar so politike keren lenge. Znači, trubul te dikhas o butja paralel, so sasta, so si. Aj kana vaćerel pe palo genocidi, me phenav genocidi, sose phenav genocidi, na phenav holokaust. I buti si kaj i historija jekhe populacijaki, jekhe narodosi, isi te ovel kerdi katar akaja populacija. Te kerdela aver, ka avel bangi. Vi kana kerel korkori i populacija peski historija, Isi bangjardi istorija. Sose istorija naj objektivo. Istorija naj objektivo. Anda sarkon them isi jekh politikani zor kaj phenel trubul amenge akana akeja istorija te sikavas, ta ka sikavas la ajal sar trubul, sar isi amaro interesi akanutno. A palo dova, o interesi šaj vi te paruvdjol, ando vakti paruvdjol, avdive isi vareso, te hara isi aver interesi. Ta anda kana vaćera pali istorija e Romengi, amen na kerdam amari istorija. Aver manuša pišinde vareso vaš amari istorija, sar kamle von pala lengi agenda, pala lengi politikani agenda, pala lengo interesi. Haj, vi kana vakerel pe palo genocidi, o genocidi si jekh kotor katar istorija e Romengi. Istorija e Romengi si but purani, o Roma na džanen la, sose konik našti te mothol la. Istorija e makedonjaki, istorija e francaki, istorija e germanjaki si butja so sikljon pe ki škola, na sikljon pe khere. Te dadesa, te dajasa, te phurenca. On šaj te sikaven tuke, te mothon tuke paramiče, katar tiri familija, po našti te mothon tuke istorija te narodoski, 100 berš, 200 berš, 1000 berš. Ta vi akava vasnipe so del pe, but čhivel pe o fokus ko genocidi, isi jekh problematikni vi akate. Sose, abrkha but isi akava interesi po genocidi, da na po aver faze amare historijake, ta vi ko aktualnost amare manušengo. Akana te aresas ki terminologija so vakerdam crna ko telefoni ma anglal, e Mudžaheresa, me Hodžeresa, i terminologija naj nivoj, naj neutralo. I terminologija ta i historiografija si direkt phanle e politikane agendasa, so si la jekh politikani zor, jekh politikani organizacija, šaj te ovel jekh them, šaj te ovel jekh guverno, jekh raipe, šaj te ovel jekh organizacija, šaj te ovel jekh religija, šaj te ovel o sar savi grupa organizujme. Ta vi ki terminologija, amen siklilam automatiko te vakeras varesave butja. Automatiko te mothovas varesave istorije, ta te labjaras varesave vorbe, varesave dume. Phenel pe holokaust, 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 holokaust. Kon pučla pe, katar avel akija duma holokaust, a sose phenel pe holokaust? Na but džene, na but. Kana roden Wikipedia šaj te arakhen holokaust, so mandavel, so značila i duma holokaust. Holokaust isi andi Bibla. O holokaust isi i sakrifica so kerel pe e Devlese, kana kerdan jekh bezeh. Kana kerdan jekh doš, aj kame e Devlestar te jertil tut. Te izvinil tut. Onda phabare jekhe bakre, a o thuv džal opre, ko Devel, ta o Devel avel ki relacija lačhi palem, ov izvinil e bezeha so kerdan. Akava sas andi Bibla, o Abraham kana gelo, o Ibrahimo ki muslimansko religija, kana gelo peske čhavesa, sose šunda e Devle, ka phena lese, ka le te čhave ta ka phabare le, ka kere holokaust, othe si i holokaust. Aj o manuš so ačhilo dživdo katar o holokaust, isi o Isak, o čhavo e Ibrahimesko, Abrahamesko. Ake so si o holokaust, ki godi e manušengi, ki, sar te phenav, ko dikhipe e sundalesko, e svetosko, Samir, o holokaust si akava. Va? Samir, kana avgo drom pojavisalilo o termini holokaust? Na džanav kana prvo drom labjardilo holokaust, no so džanav si kaj Akana o anglune historičarja e Evropaće, so kerde artikle, so kerde lila, so kerde, so lekhavde vaš o genocidi andi Evropa, so kerde o nazistja, von na phenenas ni holokaust, ni genocid, sose genocid iklislo ko berša 50, 50 ta vareso, sar duma, na sine ma anglal, si neologizmo. No, akala istoričarja vi genocid na mothonas, phenenas i tentativa e nazistengi vaš te khosen e Evrejen katar i Evropa, te khosen len katar i phuv Evropaki. Da, ali odija ideologija si genocid. Va. Asavki ideologija si genocid. Egzakt. No, o historičarja ta maškar lende sas but Evreja so sas von korkoro iklisle katar o kampovja, ka sas ko logorja ma anglal, von phenenas i tentativa e džutenge khoslimaski, ka te khosen pe e džuta o Evreja ki Evropa. No, palo dova holokaust, na džanav kana, angluno drom sas šutino po genocid. Holokaust sar koncepti, isi religijako, ma anglal. O holokaust phenel pe ki Tora, phenel pe ki Biblija, phenel pe ki Kangeri, phenel pe ko sinagoge. Phenel sa pe holokaust. Sose si jekh ondipe ki historija e Biblijaki. Ta akava čhuta ki godi e manušengi, kaj čačimaste, akava sas i sakrifica so pokinde o Evreja, kaj te aresen ko Israel. Si religijako, jekh, ta si ideologikano, duj. Akava anav. Tu mangea te vakere, Samir, kaj o termini holokaust dinge, misla, čhivge ili anavkerge o genocid upro o Jahudije, korkori o Jahudije. Jekh kotor. Jekh kotor lengo. Sose o Jahudije, o Evreja, o Džuta, sas organizime vi politikane ki Evropa, sas ma anglal amendar, a? Sas lende, sas duj riga, te phenas. Sas o Bund, ta o sionizmo. O Bund sas generalno manuša pe levo rig, pe zervi rig, marksistija, kaj phenenas amen sam džuta, no kote kaj bešas, ando države kaj bešas, trubul te avas themutne akale themenge. Aj vi astaras amari identiteta sar džuta, sar Evreja, no vi, sam vi Francuzija, Germaja, ote kaj sam. Themutne e themenge. Pe aver rig sas o sionizmo. O sionizmo phenelas amen sar džuta našti te pradživas ki Evropa. Sose andi Evropa isi antisemitizmo abrkha baro, kaj trubul te avel amen amari phuv, ta plus akava arakhle vi ki Tora, phenel pe vaš i phuv so phenda lenge o Devel ka del len phuv. Akate si jekh interpretacija, isi aver interpretacija ko Evreja. No, i interpretacija so kerel o sionizmo, si kaj akana trubul te arasas ki phuv so dija amen o Devel i duma kaj ka del amen amari phuv. Ake so sas. A dali akaja terminologija holokaust phanljola, kova pana hari kratko, te šaj te mukha than posle amare poetenge, kola so mangena ki poetično atmosfera te odbeležinen akava dive. Dali akaja terminologija o holokaust phandela pe e romane terminologijaja, porajmos, taj samudaripe? Onda na phandel pe direkt lenca, no isi jekh buti kaj si khetani ko so duj. Sose me phenav so fora genocidi. Phenav genocidi, sose genocidi isi krima mamuj o manušipe. Isi jekh internacionalno konvencija, maškar themutni konvencija, kaj o genocidi, bučhol genocidi, ta isi definicija, but jasna, but dušli definicija, so isi o genocidi. A isi vi misala, primerja, so šaj te ovel e genocidi. Jekh. Dujto, isi kaj si neutralo, sar anav. Aj, O genocidi si kerdo vi pe Armenija, vi po Evreja, vi po Roma, vi po Slavija, vi po but populacija, ko Tuci, ki Afrika, ki Ruanda, ta aja maj dur, si vareso generalno. Onda o pučipe si, dali trubul sarkone populacijake te ovel jekh specifiko anav, vaš o genocidi so sas akija populacija viktima. Kosuro e džutengo, von kamle, but berša, kamle te avel jekh specifiko anav. Sar isi vi jekh specifiko anav, vaš o rasizmo, so perel pe džuta, perel pe rasizmo, aj antisemitizmo. Sar kaj o antisemitizmo, naj rasizmo si vareso po pharo. O antisemitizmo si jekh forma rasizmoski. Nane aver buti. No, vi o holokaust, sas dino sar anav specifiko, te na avel genocid sar sa averenge. Vaš amenge akana, i duma poraimos, ja paraimos, ka akana keren but forme, si jekh greška, si jekh doš, si jekh doš, ka kerda jekh manuš, ka me, si ma bari pačiv lese, no kerda jekh doš, sar kon manuš kerel doša. Vov na džanel korkoro i čhib romani kaj vakerel pe akija duma, akija duma vov dikhla ko aver lila, ko jekh aver gadžo ka kerda sa jekh artiklo, ta pačanda vov kaj paraimos, poraimos, značila kana sa jekh ruv ka hal jekh bakre ajal zorjasa aj violencijasa. No, naj akava, amen ko Balkano, pačav ka džanas, so isi jekh poravdo. Ha? Kana porave, nane lači duma, vaš te phene poravipe, vaš jekh genocidi, sar savo genocidi te avel. No, vov grešinda so na džangla, amen džanas, ta aver Roma džanen, ta naj sose te phena, no, te phena akija duma vaš o genocidi, ta generalno ideologiko, me pačav kaj nane sose te avel specifiko anav vaš jekh genocidi. I duma samudaripe, isi neologizmo, vi akava si neologizmo, na phenel pe khere samudaripe. No, kana šune samudaripe, sar kon Rom ka džanela romane, dikhel so isi samudaripe, sa isi sa, a mudaripe isi mudaripe, mudaripe sarinengo, saorengo, džanel pe kaj isi genocidi, si translacija, genocid, samudaripe. Aj, kana vaćerel pe vaš o genocidi e Romengo, butivar šivel pe jekh s baro, kaj te avel prinžardo e Romendar, ka vaćerel pe vaš o genocidi e Romengo. Dikh, Samir, znači, te kera jekh diferencija. Tu akana ko akava tlo vakjaribe, vaćerdan, vakeres kaj o jahudije te bi šaj te keren jekh separacion, jekh separe taro javera viktimija, čhivge o anav holokaust, kova so tano phanlo e Biblijaja tari Tora, bašo žrtve, bašo kurban, bašo kurbani, u stvari, pardon, excuse me. Dali o Roma bi trebalo te keren, te arakhen jekh isto asavki jekh separacion, u stvari, kerge le da, samo mudaripe, porajmos, kova so spored tute, pa akana mislinava spored me da sa so mislinava logično tano, deka adava na bi avela sine jekh čačutno terminologija bašo genocid upre Roma. Dali tu isi tu disavi terminologija koja so bi čače astarela sine o termini bašo genocid, kova so ka ovel separacion taro holokaust? Maj anglal, sar phenom, romane, phenel pe samudaripe, ta samudaripe šaj te šiva sar anav, so se si neutralo, naj ni ideologiko, ni ladžudno, ni kanš, ha? Si samudaripe, si samudaripe, si genocid. Šaj te ovel akava jekh anav specifiko, te trubuja, te trubuja anav specifiko, ulavdo separacija te ovel. No, akaja si jekh alosaripe ideologikano, politikano, kaj trubul te kerel pe, si strategike. Strategiko trubul te das ame godi, dali trubul ili na. Aj maj anglal, trubul te dikhas so kamas te aresas. Kaj kamas te aresas. Palo dova te arakhas so trubul te čhiva ko drom, kaj te aresas dži kote kaj kamas te aresas. Amen, isi amen jekh tendencija but bilačhi, kaj te keras copy-paste ko avera. Ko than te dikhas amaro drom, ote kaj o avera aresle, a o droma so lije von te aresen kote kaj aresle, sas lenge droma, ta sas lenge objektive. Nane sar amen te las lenge droma te keras egzakto sar lende, sose amen ote kaj trubul te aresa, isi aver, šaj te avel aver. Aj nane sose, nane sar te avel egzakt sar o avera. Našti te kera copy-paste, trubul te maras amari godi, aj te dikhas so kamas te keras, ma anglal. Aj kana džanas so kamas te keras, onda beša, pa arakha o drom sar te aresas dži kote. Na te keras automatiko sar kerde o avera, hajde vi amen pala lende. Dobro, amen kergjem lafi but angleder, deka amen, dži akana barem amare o etnikumi, o minoriteti, par sasti Evropa i na ki lumija, nikad na siem sine kreativno, odnosno te kera nešto unikatno. Znači, sekogaš siem sine, kreirinaja sine o copy-paste, dali kerela pe sine o političko kreacije, laja len sar copy-paste, dali bilo so. Ki kraj ka samo kratko, sar aljan ki ideja te kere i kreacija taro tlo pano bašo 16-to maj rezidans? E, si ma jekh amal, Francuzi si, dija ma jekh revista katar i komunisto partija ki zapadna Germanija, ko berša 80, agor, beršengo 80, ta the sas jekh artiklo, kaj sas, sa akava numero, sas vaš o Konzentrationslager, a kote sas jekh artiklo vaš o Roma, o Zigeunerfamilienlager, ta motholas vaš jekh uštipe e Romengo, ko 16-to maj. 44. Dikhlom akava, phenom, no, kon džanel, kon džanel akaja istorija, konik na džanela. Sas o berš 2010. A ono 2010, sas kriza bari ki Franca, ki Italija, lijas katar 2007, Maroni, o deportacija Romenge, aresli dži ki Francuska ko 2010, ta sas akaja nevoja te das ilo Romen. Aj dikhlom akava sar jekh primer, kaj šaj te dasa avdive ko Roma, so si len probleme, ka našti te ćeren buti, ka našti te čhiven lenge čhaven ki škola, ko si akanutne probleme. Dikhlom akava sar jekh primer, kaj te ovel len inspiracija, aj me amalenca ki organizacija, bušola La Voix des Roms, kerdam jekh spektaklo. Akate ko Saint-Denis, paše ko Parizo, kaj sas vakerimata, sas o Raymond Gurem, o Raymond Gurem, ka sas o predsedniko e organizacija ko but berš, vov avilo, vaćerda pala peski historija sar čhutele ko lagerja, akate ki Francuska, na ki Germanija, pala dova sas jekh drom sas ki Germanija, no vov kerda 12 evazije. Ka našlo, ta maj but sas phanlo akate ki Francuska. Ta katar o berš 2010, avili akaja ideja e rezistencijaki. Trubul te uštas, trubul amen korkoro te maras amen vaš amenge. Našti te adžukeras e gadžendar. Akalatar phenas vi o prindžaripe oficijalno, deklaracija, akala butja si lačhe, ama naj dosta. Trubul amen te kera konkreto, te dža anglal, ko konkreto butja, na ko vakerimata. O vakerimata si lačhe, no o akcije si maj lačhe. Aj si, akea, avilo akava sar jekh moda e gindiplaski, sar gindinas amen, ki amari buti sar kon dive. A areslam, vi prdal o mreže e ternenge, ki Evropa, akaja inicijativa dikhena bistar, šaj paćav ka šunen vi tumen, sar kon berš kidinjon šela mije terne katar sa i Evropa ki Polonija, ko Krakov, ta palo dova vi ko lagerja ko Auschwitz, aj keren konference, keren maladimata e phurenca so sas ko ačhile dživde, so ačhile dživde. Va, so ačhile dživde, ta kataro berš 2014, kaj sijam anda akaja mreža, vi anda akala ondimata isi jekh nevi čhan sar dikhel pe i historija. Na dža ki Polonija samo te rova odolenđe so mule, no o terne vi džilaven, vi khelen, vi keren diskusija maškar pe, so šaj te ćera jekh avresa kaj te brakhas amen avdive. Odova so nakhlo, trubul te avel amen jekh lekcija vaš so keras avdive. Sar uštile von ko 16-to maj, ko Birkenau, trubul vi amen te beša, te tordjova vaš amare pravura, vaš amare hakaja. Okej. Samir, me mangava te kratko sasto, so dingjan amen disave bukja kola so me džanava sigurno, ake me keda na džanava, me mislinava, me sim kaj i gondipe, kaj me amala da, me phralja da, kola so poviše džanava lenca, deka na džanena kola bukja. Amenda dobor kako isi nešto te dodenel pe ili sa koj isi neka pučibe taro amare, znači, amaro šako stare kate amenca zaedno, šukar ako na, me ka kerav e Sigileske te lel i voditelsko palka kori peste, em te prodolžinel pe inicijativaja, kote so ake o poetija, romane poetija, ka den jekh nišani bašo akava dive, bašo genocid e Romengoro ko Dito Osmanleski maribe. Samir, manda ov sasto so sine amenca, em amaro gostija, ke me da ka cidam ma tuja barabar, soske džana deka tu isi tu buti, manda isi ma buti, sebepi so vakergjum tuke deka amen siem već, kergjem, phravgjem jekh websajti romano, e Roma Press, em tri štar dive ke tari sabota nakaraja keraja, em mislinava deka isi amen jekh šukar uspeh odova, barem trin divenge, spored i statistika dikhaja deka dosta džene čitinena o amare stati. Ov sasto paneti, em Sevgil, ov sasto tu da phrala, em tumenda so džakergjen amen kakva izlaganje. Akava sine dosta konstruktivno, ake me da ka koristinav isto akaja šansa te zahvalinav e Samireske, znači, baro pozdrav, mange milo so sine amen adava šajipa te šuna hari i tari javer da perspektiva, znači, o Holokaust, nane da sine nesi klasika, nego baš šukar i tano ponekogaš i te šuna javer da, tari javer perspektiva. Miki, tuke sar uvek normalno zahvalinav ma, isto e Samire da milo sine mange so upoznajsalem, nek ov sasto so si, so arakhlja than da te avel ki amari emisija. Me bi preporučinava, šukar i tano te ovel amaro gosti o Samiri, kote tu, Miki, isto šaj lea, znači, te dogovorine tu, kote so pobuvleste ka kerel pe katare lafi. Te ovel tumen adava šajipa, primer, tumari emisija taro sat, sat i nešto, i kote so šaj akava, neli, poviše te kerel pe poširoko lafi akalestar. Soske me mislinava ko ekvaš sati akana tano. E Samireske nane dovolno sati, soske e Samireske, e Samire amen kergjem kobor puti lafi, kergjem but baši romani politika, bašo Roma, taj bašo karakterija, pogotovo bašo patriotizam, pacifizam. Dobro de, but, dobro, dobro. Koja so, mislinava deka, znači, o Samiri, mangava te vakerav deka isi tumen, me mangava da te vakerav deka isi tumen poviše vreme nego akana, sigurno, znači, ka ovel tumen i poviše da te šaj te keren, da tare poviše lafi, soske akaja tema i tani dosta, te vakerav, isi la jekh baro poem, taka da našti te vakerela ko 20, 30 minuta. Ko seko slučaj me mislinava sine jekh dosta konstruktivno, informativno, šukar buti, koje so šungjem taro Samir Mile. Me pozdravinava le, pozdravinava, znači, istovremeno i tumen da, normalno, i me da čestitinava amenge i stranica koja so akana nevi, neli, tari EU Roma Press. Ko seko slučaj podržinava adava so vakergjan, Miki, deka but šukar i tani, but šukar nakhela i nadinava ma deka ka ovel pana pošukar. Znači, ka oven pana pobare. Ake povikujna amare Romen, znači, te šaj ola da te čitinen, te oven poaktivno ko adava čitiba, so nudinela akava novinarsko kher. Phraven te oven saste, te mangena tumen šaj te bešen, amen ka produžina amen amare emisijaja, me, da, šunava. Me ka cidam, isi ma buti, znači, i dosta o kolege tari javer strana, so pišinena amenge o tekste, pa mora te kerav len ki romani čhib, pa te kerav ki o domicilno čhib, taka da nane tut ma but vreme te ačhav. O Samiri, ako mangela te ačhol, te diskutinol, Baš. Oven saste, vi man si ma buti akana, no ka dikhav, ta ka šunav o poezije, sose vi poeti, vi me kerdon poezije ma anglal, ta vi o poezije si jekh katar o arme soj si vaš amari politika. Apsolutno, slažinava adale. Te oven mange saste, so sien sine, znači, avdive me gostija. Oven saste. Ake agjaar. Amen džaja podur, pakjavale dikhutne amare emisijaja, ake akana hari o krugo te vakerav kratisalilo, ine amen poviše, na džanava kaj tane okola poetija, trebalo sine o Ramče te avel, na džanava kaj tano, dali isi amen informacija taro javera poetija kako diaspora? Kobor so džanava me, ola i pokanime, mislam, o Ramče pokanimo, lezimi te khol, na džanava soj o problemi. Dobro. Bašo Džuneri, Abdullah Džuner, baši o Sefer Ramiz, em baši o Džemal Ibrahim, amaro profesionalno poeti, afirmirimo poeti, vakergja leski romni te alo do 8, 8:30, šaj te khol, isi le buti. Super, odlično. Dobro, te koristinava akaja prilika, ka šaj posle adava, neli, prilika, da. Te koristinava akaja prilika, ma te vakerav tuke, Sevgil, šukar ti rač, šukar amare gostenge lengiri rač, te pozdravinava e muhadžere hem leskere profesore, agjaar, kobor šunđum, odova čhavo Samiri, nali? Kova so dingja amen jekh kratok uvod bašo akava amaro holokaust, bašo genocid, ali me sijum but pripazlivo pratingjum i diskusija e muhadžereskiri da, isto e čhaveskiri da. Normalno, amen našti anaja jekh odluka koja so isto ola da vakergje le, na nakhle hari berša, nakhle but berša, 80 godini, 80 berša i tali u pitanje, i našti amen arakhaja jekh, te identifikina točno odola argumente, odola momente, kola so ko adava zamani izvršisajlo. Ama dikh, blagodareći amare profesorenge, amen isi amen but značitelna dekanja, sar o profesor o Šaipi, sar o, vaker, o Rajko Đurić, sar te vakera o doktor amaro rahmetlija so nakhle i dunjaja, o Trajko Petrovski, ola mukhle but bare materijalja. Preku lengere materijalja, amen šaj te koristina hem te haljova odova genocid so izvršisajlo upra ko Roma. Sar e ratutno dive, amen kerea le jekh dive popalal, demek 27-to januari, odova decembar, ali izvršingja pes 7 miliona narodo mulo, ali kova so izvršingja le o Hitleri. Leskiri ideja, leskiri programa, leskoro gledište, manglja adava nacionaliteti sa te uništinel le. Manglja jekh čista rasa, te ovel e germansko rasa. Adaja leskiri ideja, leskoro plani i tako dalje. A među odola narodo, amen džanea deka i amaro da narodo, amaro taro nacionaliteti Roma, ko sigurno 500 hiljade Roma našavdile ko odola logojra. Man isi man pišimi lenge specijalno, ali mangjum te ikalav jekh isto stihozbirka, koja so dobinđum, ali tari jekh romni tari Hrvatska, koja so ačhili dživdi, hem oj ispolninela ine, vakerela sine pi istorija. A avdive da me dikhlum ko Facebook, taro Totić, ov sine, Sevgjo, kara tute, ali to gosti. Tačno. O Totić, Dedić. O Dedić. Oje, oje. Leja sine slikimo jekh amaro romano, ali kova so i talo but purano, 93 berš, ov sine, ali isto ko logori, kova so doživingja adava, ov dikhlja sa, but ka ovel interesantno, Sergio, te pokanine le, preporačinava tuke adava, te pokanine adale manuše, pa lestar amen ka dobina, ali veli, jekh but, agjaar. Me bi javno ka vakerav ki javnost, šukar i tano tumen da te len kontakt adale manušencar. Tumen džanena deka me Na, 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 ov sine tute ki koja, ki sar vakerela pes, ki emisija, akala divesi. O Toti, o Toti. O Toti, o Toti. Oleja dikhava le ko Facebook, slikimo. Ov isi le 93 berš, a preživingja, ali veli, ko holokaust, ali veli, jedino manuš so ačhilo. Da, da, ka mora ko Toti te kontaktirina pale, pa nadinava deka ka šaj te uspejna, dokolku le isi le panda, neli, kontakt. Agjaar, kako Disko, ake tano, kako kratko, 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 ali veli, na mangava but te zadržinav, soske si amen panda amala, kola so mangena te diskutirinen. Me kerava selami sa tuke prvo, selami kerava me amalenge akate so i talo poetesija. Kerava selami sa okola amare gledača kola so pratinena amen. Me mislinava, te jekhe te čitinava odma ili Sergio ka dža. Pa me bi mangav sine, me bi dav ine prednost e Safeteske, soske o Safeti avdive već najavingja pe, alo samo Oja, oja, na mangla te iranel amen, pa adaleske ako slažinena tumen bi dav ine o prednost e Safeteske, i posle odova te produžina. Ajde, bujrum, Safet. Sa prvo mangava te pozdravinav isto kako Ramče, da, znači, šukar aljan amenge kako Ramče, nadinava ma deka uspengjan nekako te khuve, mange milo uvek da dikhava tumen, pogotovo agjaar ko paketi sarine. Ake agjaar. Safet, šukar aljan amenge. Nadinava ma deka sian šukar. Sergio, šukar rat, šukar arakhlum tumen, nadinava ma kaj šunena amen, šunena ma šukar. Šunaja tu šukar, da. Selami te kerav maja me šukar amalenge, me šukar dostenge, kola so mlo dživdipe nakhavgjum lencar, mora te vakerav. Te vakerav, sine tut jekh šukar početok, mle kolegaja Muhadžereja, leskoro misafiri, kova so erat isto agjaar phravgja amare jakha da, kerna da, harička amari godi da. Em dingja jekh šuži poraka, taro sa odova, na džanava kozom amen samo haliljam da, ake me ka vakerav panda jekh puti prosto, te šaj te šuna, te šunen amen sa, dži, pa dži okola tikne čhave so ko akava momenti dikhena. Sa dži kaj amen, maškar amende, nekoj hulavela amen, mudarela amen, čingerela amen. A amen, pali sa adava keraja korkori separacija amenge, separirinaja amen, hulavaja amen, nikad nae te ova odova so mangaja te ova. Amari perspektiva nae la lungo dikhipe, phravdo viziri nae la. Odoleske, ake panda jekh puti mlo apel, akava važinela sar okola manuša so legarena i kultura i romani, i politika i romani, o sporti o romano. Te na nabrojinav sa o granke. Valjani te ova splotime, phraljanen. Akava primer taro holokaust samo ka ačhol pali amen. Amen, ko anglunipe, ki perspektiva, valjani ednostavno te sikava amen sar jekhutne. Sa dži kaj sijam jekhutne, te odote tane amare pobede. A te uljam hulavde, nikad, nikad našti te dža amen. Sekogaš ka ova agjaar sar so arakha amare papon. Ka arakhel možda mate ano lodro i amen i amare čhave. Odova i mandar, me te na lav tumaro vreme but, ko anav amare mule Romenge, em sa okola soj tane mule, taro holokaust, bi vakerava sine jekh mli poezija koja so drabargjum la angleder duj berš, posvetimi tani baši o holokaust isto. E poezijakoro anav i E purane manušeskere kemanakere hangija. Jekh diktarin kotar o horeder suno džangavena man o hangija e kemanakere. Mo ilo khuvela sigo, terledimo sijum ano miro badani. Sar te phene, akava suno iranela ma but dureste. Dur dromarindo trujal o samudre thaj plainja. Dela ma ano riparipe ani paramis, savi vakergja mange mlo mulo papo. Paramis baši purano lačho phirno ki kemana anavea manuš. Avela pes mange sar ano momenti te šunav o hangija tari leskiri biprecizirime telengiri kemana, bašalindor pred atvale najencar e pustelija okupatoreske, o fašisti Adolf. Ki kašuki rakj 4000 Roma phanle, maškar lende čhave, daja, romnja, mamija, papoja, manuša kotar o sa akana berša, sare ola barabarutne, kašukeste an piro maho, daravutne hangoja giljavena i gili, phabol lampa maškar o logori Treblinka, phabol lampa maškar o logori Aušvic. Palune dromeske sine adava, kana ano e gaseskere komore jekhe farestar o hangija sa e 4000 Romengere ačhile. Tegani čhindile o teli e kemanakere taro purano phirno manuš, i kemana ačhili kašuki uzal leskoro ratvalo badani. Tegani šukardilo rat ano damarja e 4000 Romengoro. Tegani šukile o asva e milja romane dajengere. Tegani ačhili gili e kemanakiri, savi bašalgja o purano Rom akhardo manuš. Oven saste so šungjen. Oven sasto, Safet, čačipnaske pasinela baš fino, ake me, kozom so akava, kozom so haljovamo, pasinela baš šukar, znači, ki asavki jekh emisija koja so mangaja, neli, te zabeležina ko bašo Holokaust. E, neli, sasto, to normalno šaj te ačhove, Safet, dži kote šaj, amen ka Me bi selamim kerava tumen, čače i mange žal so mora te napuštinav baš asavko šukar amalipe, ama ov sigurno kaj me te sa kaj emisija ka dikhav celo pali. Verujnava, verujnava. Ov sme na dva klipa i po YouTube, da. Mangava tumenge relaksirimo dikhibe sarinenge, relaksirimo šunibe, me phralen, me amalen, sa te gledačenge isto agjaar šukar dikhibe. Te ove mange sasto. Šukar te ki. Amen ka dikha amen sigurno pale, znači, ko javer prilike, neli? Dži dikhibe, sekako. Ajde. Prijatno. E, dobre. Štar džene siem, akana ka dža podorik, me bi davine o prednost isto kako ko disko već počingja, znači, dali ka šaj ov samo te kerel, so pripremingja avdive ko povod baši akaja rat koja so amen ake kedisajle manglem te zabeležina, znači, o Holokaust, kako disko. Bujrum. Sevgjo, dali šungjovaja prvo? Šungjovaja, šungjovaja. Zvoningja mange okova Seljadini, adaleske vakerava te probina dali šungjovaja. Ne, pa o Seljadini mora te... Te pozdravinav tu, te pozdravinav sa amare prisutno poeten, pisatelen. Te pozdravinav amare goston kola so pratinena amen akaja amari emisija. E rat, sar so kergjum hari lafi muhabeti, isto me da pripremingjum tari jekh zbirka mri koja so lazimi te iklol ko naredno vreme. Vikinela pe si poezija demek Kandili Antipaskoro. Hramovi bašo logori Auschwitz. So agjaar avdive, taro jekh phar kalilo badalinja, sar te phene baro karanluko. Džakereja te bijanđovol sakova jekh nevi šepćalija baktali javin. Sar najbaro mangipaskoro muti, Te loćaren amare sune, ko akala bidžanle, šaškandi e holjame dive. Ti na kergje tari dar zoraleste mlo bahtalo sasto tlungo. Dikhindor baši o vakti bibahtalo taro duripe dikhava, sar olengoro ilo bilala. Nae len takati tari bari bokh, kovlilo lengoro hango, sa ani bavlal phudela, nange, phernange, buzlinge lengere patema, jekh uzalo ko dujto, so majbuter pašeste kedinđovena, rodindor te taćaren pli manušikani dživda. Oven saste. Oven tumenda saste, kako Zoran. Akava sine, znači, o kako Disoran Zekir. Akana na džanava, me bi davine, ajde, prednost e Mustafaske, s obzirom deka tano hari, te vakerav, samo hari, duj dive mislinava pophuro taro Gjuneši, taka da, ake nane te zameril o Gjuneši. Šukar amenge, kako Ramče. Oven saste. Ne, ne, šaj slobodno. Tumari rat. But i fino, but šukar, me dikhava sine tumen prvo ko YouTube, pa posle pale ko makariga. Soske uključingjum ma direktno ko YouTube prvo. Muhabeti sine e muhadžerea eminentno o Samiri. Gosti, kova so, Samir. Samiri, kova so objasningja i terminologija, so i tano so, ki te šaj te ava popaše, baši adava soj kerdo e evrencar, amencar, čhencar ko adava kalo vakti, ko adava vreme na dujto sumnaleskoro maribe. I adaleske ikljola akava bukja kaj o žrtvuvanje, znači, o holokaust, o genocid, o samudaripe, i tano i terminologija koja so upotrebinela pe, no amenge soj tano važno, soske posvetinaja vnimanie. Dikhaja adalea so ovela te dikha. So sine, hem javer puti te na ovel. Obeležinaja, vakeraja, rodaja, em najnormalno ka keren pe aktivnostija baši te na ovel pe, ama sar soj o dživdipe, sar soj sistem, akana isi but bukja kola so amenge i tane panda negativna, kola amen panda kočinena, kola amen dobinaja amen andraldan te vikina džikana, sar celi adaja generacija so sine o poetija, amaro najzoralo oružje i tano o lafi. Se amen na sijam sikavde, na sijam amen, stalno phenena kaj amen sijam miroljubiva, amen sijam miroljubiva. Soske adava ka kera javer puti lafi, ko javer tema, baši adaleske soske sijam esavke, a kada šaj sine adava bunt so sine ko koncentracion logor, i tano sar e bakre kada kengavele ki klanica, pa na mangela te uklel, te khuvel o prago e klanicakoro, em pale ka završini ki klanica, soske i tano predvidimo te nakhel adatar, ama i buti i tano ma te doresel dži ate. Amen sijam ko adava delo te. Me ka čitinav jekh delo tari poema Vanatipa, znači, nala Modrila, kola so ačhile modrice, ki mande sar autori, kola so pokušinava te objasninav len, pa jekh taro adala bare modrice i tano, i akava sa mudaripe, em akava sa genocid, ko akava kalo vreme, ki akaja negativno gandipe manušeskoro. Ko vogi e Vanatipaski. Oj vičini tari angali e basamakoncar, kola ko ple kore isi len tato šarlagani taj susami, ki te oven daj ko anglo o vičini e čumibaskoro. Nae sera ki kama kote kerela pe o opium, ki te nakhen hem te perel pe o bilačhipe ko bisunipe. Rodindor palune hanglija ko kašuko khujbe, nane te ovel ulajbe ko palune adžikeribe o gândipa. Ačhilo o avdisutnipe te rodel halaluko ki te mukljol taro nakhlo vakti, tari bilačhi jag. Bi pendžarutne thana, korkori mukle ko devrijal kola rodena sapanipe ple panjaleskere tari paluni asvin e palune čororestar, šudro than, šudre asveja, šudri čhib hem danda, čhivde ko sere, sastrnale, kola adžikerena buzi so ka mukljarel o buzipe ko but šudro vakti. Huljela potele taro ikalibe čhib, soske jag thavljola. Rodela pani, lond hem oljaribe. Ki te ačhovel i magma so paluno tahtaj pakjajbe, ulibe panda jekh kato majtele bajraripe but šužie bare lulugja adžikerena raki. Mangena patrmibe hem rovena palo nakhlo nilaj. Uklibe e lifteja, tano parne bagremeskere patrnja. Rodela mukibe taro o čhinde dorika, maškar o nilaj hem o jekhto iv. Jekhto kato upral oj vičini ari. Adžikerela te ikljol barestar čirikli, taj te rovel tari bah e nakhle dive. Senge. O skazalke paldena pe ki bangi rig, rodena kompas taj bi pendžarutni mapa vaše orijentacija. Dikhindor odori kote mulo e khameskoro našibe, dujto kati upro vičini čučipe. Kašuki phuri, ki kašuki rak, korkori čudimi sar spora ki jainč. Javin našavdi ko mismeri, iranibe koj vičini čumivaske, palma, giv, holjami kaplin e krleske, so giljavela bizo hanglo ki parlain, phanli ačhola oj vičini korkori. O ključo e rezaja kerela lafi pohari, baši o dikhibe ko vogi javinate taro vnata parlainja ko dikhibe. Oven saste so šungen, ka završinav o muhabeti adalea so sine, nikad ma te ovel, hem te na bistrel pe. Adava potrudinaja amen, znači, adaleske baš keraja akala emisija te šaj te da jekh akcenti, hem te zabeležina, znači, me mora te vakerav, akava i tano jekh tužno, te vakerav, jekh tužno delo ki amari romani populacija, kova so uvek ko akala dive, kova asavke situacije, normalno deka mora te del pe očet baši amare žrtve, kola so nakhage, znači, ko jekh asavko, me vakerava surovo, stvarno surovo meriba. Akava stvarno so vakerela pe, pe dušmaneske, manuš pe dušmaneske ne bi mangel ne asavko nešto, ne bi poželinel ne. Me ne bi akana džav doboka, pošto avdive mora te da jekh očet e amare poezijenca, znači, a te ka da amare osetija, ka da, znači, adava kova so sar amen osetinaja, em sar mangaja te akava dive te ispratina le ko neso način, adaleske bi dao lafi ko Gjuneši, kova so normalno deka jekh tari adaja poezija me već davno favoritizirinava la, isi jekh but šuži istorija, ta na džanava dali ka šaj o Gjuneši pre nego so ka počinel, koleja kratko istorija te del. Da, taro samo, Da. Da, samo, ake me pozdravnava tute, pozdravnava me kolegen, kote so tane ola popure, me lencar barilum, lencar nakhadem o šukardo bilačheda. Pozdravinava se gledačen kola so ka šunen, ake kaj tani jekh poezija kote so veke Čačej. Znači, has čačej poezija, kote so sa so desisalo ko Kolohaus, ko logori, baši amare Romenge, kote so mudardile. I poezija tani kote so i dukhavdi. Amen avdive te ola tova revolucionera, sar so ine amare purane papija, amare purane precija, kote so nakhade pumaro i dukh, kote so samo vakerena, so vakerda o phral o Ramče, kana. Hem koga. Znači, adala duj bukja trebela te pripazina amen. Dali ka šaj, Gjuneš, dali ka šaj taro Jašarević nešto te vakere, pošto ki tri jekh naj, mange barem, naj. Ko znanje mro, o Jašarević. Samo te objasnina hari amare dikhutnenge, me džanava, tu da džane so me mangav te vakerav, me mangav siri te vakerav isto kolenge kola so na džanena sostar keraja lafi. Znači, jekh tari tri poezija tani i, pomožin ma, sar sine o naslov, Phabo Roma po logori, baši o Jašarević. Jašarević, da. E, akana man fascinirinela ma normalno, celokupno da ja šuži, but šuži poezija, ama jekh adalestar, jekh istorija, Petar Jašarević. Ajde. Pošto me ko soznanje, ko kontaktija Jašarević, oleskere precija, znači o unukja, o čhave leskere, kote so inum ine ko kontakt lencar, kote so ov ine zarobimo pe phenjaja, znači, andre ko Kolohaus, ko logori, kote so ov dikhindo i dukh, ov ine but baro muzikologo, znači, ov ine violinisti, kote so ov bišindala tane ko notja adaja gili Phabo Roma po logori, znači, lestar poteknela adaja Phabo Roma po logori, kote so pa kerdala ki cigara, adaja tano tačno vistinsko delo i tano. Kote so me istražindum baši adaja o Jašarević koj tano. Znači, o Jašarević tano jekh romano čhavo, kote so ov akana normalno, ko adava vakti nakhla ovde i dunjaja, ko logori mulo tano, kote so adaja cigara pišindala, nane kaj ine te pišinel, i pišindala ko lil, ko cigarake, kote so ov ko note kerdala. Ko manjibe, manjindala, taro logori avrijale. Arakhlala jekh Germanco, znači, Germanco arakhlala, i lela la, čhidala pe džepate. Palo izvesno vreme, adava Germanco, znači, ine notari ili muzikologo ine, kote so studirindale adala leskere note, so mangela te vakerel o Jašarević. I adaleske ačhili i gili da, i poezija da, Phabo Roma po logori, baši o Jašarević. Znači, o Jašarević ine but baro muzikologo, ov ine violinisti. Dobro, dobro, sastaja, ki akana, znači, akava da objasningjem, pa dobro, so spremingjan amenge avdive, Gjuneš? Normalno, deka džanena deka sekogaš akale diveske, angleder akaleske, akaja zaslužinela akaja poezija Phabo Roma po logori, sekogaš i mange tani dukhavdi, normalno deka me avdive osetinava pe but, but, but razočarimo. Mora te ova revolucionere. Znači, baš akale bukjake Kolohaus kote so Phabo Roma po logori, već ake spreminela avdive, kote so ka šuna la sarine kompletno. Dobro. Gjuneš, Gjuneš, samo, ako mangea me šaj te mukava katare, soske počisto izgleda šungjola, taka da ko video formati, to video, ako mangea šaj te mukava isto. Sar tu mangea. Da, šaj li? Šaj. E, pa dobro. Katare pokvalitetno em pošukar šaj te šuna, em me mislinava deka najbolje adava, me katare pripremingjum. Da, taka. Akava spoti tano samo, kerdoj tano ko akate ki Germanija, kote so živinava, adaja tani mi režisko kojaj. Da. Ake, akana me šaj te šuna. E, akana ka dikhena već, akate ka Te rusmajnel sekova romano limori. Ki dahtalo Jasenovac hrvatskako. Ange fašiste lokoj te keren meripaskoro. Odote meribe te ovel sa le Romengoro. 7000 Roma bizo kuršumija te meren. Upro kašt, tokmakoja te meren romane šeren. E daendar o tikne čučenda tut sar bijena, taro mujari lengere kati so cetena. Šambajsa, Arlije, sarine on odote sine, kala phena Roma. Odote si protekje lengere azva, tari čhibioskere droma. Tegani o fašistija džange kaj o Roma na mudarena. Dide mudargeren, so i sarinendar hem šukaren, ked giravena hem khelena. Te šeromen, ange jekhe gadžeske, taro lokori te ikljol phavaldo. On kurbajna džana jekhe gadžeske te ačhol dživdo. Čhineni bari. Roma pakreule, bilo soske e fašistenge kasapiule. Čajrola o sakno sumnal, so phandela pe muja, pe jakha, bašakaja vidošali tragedija. Ej, Jašarević, Jašarević, so valjangja tuke ko lokori, ko nota kaj giri te kere. Ani cigara pakjargjan la, mangjan okotar taro lokori. Tu odote baro muzikologo te mere. Kaske tane akaja gronča? Kaske akaja bari gronča? E pharnenge, dide kalenge, o Roma si pharne. Kale da. Hem džanđola pes kaske si sal e nadošale Romenge. Thablo lamba upro gori, te rusmajnel sekova romano limori, sekova romano limori, sekova romano limori. Ja, aj pre nego te dža ko Gjuneši, bi mangav sine te šunav so osetinena tumen sar poeti, akana keda šunena, mada akava šungena, akava normalno, nane amenge prvo puti, ama me primer mange šaj te vakerav deka bilo koga te šunava akaja poezija, obavezno me žunav. Znači, nekako nae šansa te na potrefinel ma akaja šuži poezija. Pa bi džavine ko kako Disko, kako Disko. Dali džanea koj pišingja akaja poezija, hem so osetinea, pre nego so ka dža te koj pišingja i poezija, dali šaj te vakere mange savo oseti si tu ko akava, keda šunea? Dikh, sar muzika amenge pendžardi, ali phavo lampa, maškar ko logori tali but purani. Ali ja šaj te vakera me 30 godini ame, sar džanava. Prvo kova so khelgja le ko teatar o Phralipe, o dujto drama pišimi taro amaro poznato afirmimo poeti o Aziz Selim. Thablo lampa, maškar ko logori, ov pišingja i kheldili leskiri i koja i drama. Akaja kerea lafi baši i muzika, baši poezija, te na kerav lafi muabeti, nae mange pendžardi, a štom recitirinela amaro o phral o Gjuneši, ka vakerel kaskiri poezija, emotivno tali i koja i melodija, i sila, ili but baro oset kova so zagrižinela e manuše, dela le savko jekh, ali te recitirinel o avtori, o poeti, te prikažinel emocije bare karši o gledači. Soske amari zadača tali odoja tali, amen sijam jekh avtora poetija kola so preku amari poezija lazimi te zadovolina e gledače. Da. Amaro pišan zbor talo jekh savko elementi ili halatka, koja so retko, retko javer ko životo upotrebinela la. Počesto mo amalo Ramče Mustafa vakerela, amen sijam nešto posebno stvorime o avtora. Ka vakere disavi čhib koja so čhib ko Allah dželešane kergja la javer čhane. Amen sijam čače da, ali soske amen ko dživdipe amaro, amen sijam jekh sar fotokamera, fotokamera, samo dikhaja te snimina nešto, odova so kola amenge interesantno, odova te prezentirina le ko javnost, te ovel, ali dolgo em istorisko te ačhol. Na samo te ačhol dolgo, nego te ačhol ki istorija. Pa akaja da, so amaro phral recitiringja la, me zahvalinava me amaleske, me Gjunešeske, i izvedingja la i reprezentacija leski sine prekrasno, interesantno muzikaja. Poželinava leske i podari da, ali te ikal asavke CD-a, kola so ka ovel korisno među amaro romani publikacija. Te ove sasto, kako Gjuneš, pa nekvar vakerav tuke, Gjuneš, pa nekvar vakerav tuke, sijum dovoljno zadovoljno tutar. To je mange sasto, kako Disko. O, sasto, ake me bi džavine ko kako Ramče, pa ajde, kako Ramče, vaker mange tu akana so garavela pe akaleste, prvo ka objasnine mange pre akava, objasnin mange soske o poetija tane, ajde me ka lav akana jekh nevo lafi, me mislinava deka šaj te koristinen akava da, o poetija tane o najšuže bilbilja e dženneteskere. Kola so o keljami Allaheskoro, o keljami Allaheskoro, ko najšukar način prenesinena e manušenge. Ake agjaar bi, me bi agjaar vakera. Dobro, tu khuvgjan lake tari jekh javer rig, jekh javer strana, o Ašik Jonuzi, te na kera muhabeti, kada već keraja lafi, so sine, koj sine, sar sine, vse ko lafi sine leskiro poezija, sprema baro kamibe. I o poetija nane stalno bilbilja, hem so bilbilja giljavena najčesto motivirime taro zadovoljstvo, em tari nagonska potreba. Džikote amen, da se me phena kaj sijam tari posebno čik, amen but puti na giljavaja. Amen akošaja da, amen vikinaja da, amen molinaja da, koj te šunel amen. Amen avaja sar javer čik, koja čik. E, akana but džene pučena sine amen savi čik. Amen čik javer isi, jekh čik šeršik. E, akana dali but džene ka setinen pe lake. Adaja i tani glina koja so kovljarela o rane, koja so upotrebinela sine angleder but vakti, pa akana iklja pomade, akava. Kaj ma khevajan či šeršik čhivela pe sine. Ko rane, ko thare thana, čhivela pe sine šeršik, i amen avaja sar jekh podloga te smirina o dukha. Te smirina ka phu, sijam. Te smirina o dukha, te kovljara o than, kote so isi te izlečina o than, no amaro i tano o lafi najzoralo oružje, arma, vazdra, so phengja o phral angleder, se amen sijam esavke, em sijam i sovest amare narodoskiri. Me adava najčesto vakerava. Se direktno sa so ovela amencar, ko etape, hem ko različen stil na pišuvanje, različna autora, različno čhibjaja, različno dijalekteja, vakerela o ista bukja, kola so amen sar jekh narodo isi amen sekojdnevna potreba, sekojdnevno pritisok, kova so i tano upral amende. I ne slučajno, akava dive, kada daja amen godi baši jekh samudaripe, kova so te haljova amen, i tano taro jekh kalo vreme, taro jekh negativno gndin, misla, kerdo, kova so i tano sistematski kerdo, te haljova amen, se isi le trin faze o nacizam, baši i eliminacija, kova so i tano evidencija, izolacija, em eliminacija, taro sa adava, kada dikhel pe pa dariga i tane bare osigja. Baši adava i tano adava. Baši i phabolo lampa, koja so i tani simboli, koja so barili amare gogjaja, so ake amari svest. Rodindor tari amari posvest, amen te roda o prav način te vakera so sine. Preku adava Jašarević, kova so uspengja ko najlošno vreme, ko najbaro momenti, maske ov sine le umetničko duša. Anda, tu so phenea bilbili, ov džanela sine o note, ov džanela sine te po posledno vakeribe te pišinel le, te mukel, em te nakhel akava sveto te džal, ke Devleskere bilbilja. Inšallah ka resel ko rahmeti, dženeti direktno, taj sa adava, a mo phral o autori, o Gjuneši me džanava angleder da, šungjum poviše puti o CD, pa isi ma le khere, mukava, kerava, phanda, ma najnormalno ki soba se nane koj te haljol javera, se amen sijam posebna. Fale, adaleske phenava te khuve ko akava krugo, ka počmine te rode, em ka dikhe različna stilija, em različna performansija, kola so ka vazde na te emocije, i tano perfektno, but šužo, but šukar kerdo, genijalna ideja, genijalno teksti, nane so te vakerav. Inšallah sa pošukar em pošukar. Amin. Amin, amin. Kako tu, u stvari, ko Gjuneši akana, neli, kova so ake akana, ov prezentirinda amenge akava ko najšukar način. Gjuneš, amen šungjem već, neli, prethodno da, ake sar so objasninge i o kako Disvorani da em o kako Ramče da, neli, već džanaja amen akaja, akaja but šuži, prekrasno poezija, koja so tu isto, neli, kergjan, pa akana, koj pišingja o teksti, koj pišingja akaja šuži poezija? Dinamo samo internet deka na kaj se znači. Da. Koj pišingja, Gjuneš, o teksti akale šuže poezija? Agjaar, znači, akaja poezija tani, znači, početna ideja, znači, so ine mandar so iklilo tano, kote so me ko istražuvanje, oj tani pišimi, grubo pišimi tani, znači, akaja tani, a pomožinda ma, znači, o Bisli Muzafere, kote so ov denda la o čista lafija. Znači, o uže lafija denda la o Bisli Muzafere. Znači, ideja beštilem em kerdem asavko nešto kote so rodindum me asavko te ačhol ki istorija e Romenge. Znači, te pendžaren baši o Roma o našavge kote so nakhle tane ko Kolhaus, ake te vakera ko Auschwitz, so mule o Roma mare. Akaja tani poezija kote so kerdi tani so emocija, znači, me inum, normalno deka i režiseri, i akteri, kote so me sa adava osetindum le upra mande, kote so me mangum te ovel ubedlivo e narodoske, znači, ubedlivo te ovel, čače has deka i delo tano čače. Znači, akava delo tano, kote so vakerda o Azizi da, ke o phral o Ramči da vakerda deka isi but butja, but sistem pišuvanje, kote so sa la butja te len pesko ka dikhe deka, sar so vakerda o phral o Ramče, amen em bilbilja. I nakon akale bešeske, znači, 2001. berš, kote so ka spremina panda pošuže butja, kote so veke ki pogotovka i tane, bašo nevo CD, kote so me nae te bistrav amare phralen, znači, ake o Ramče, Azizi, em o resto kola kote so. Akala poezije isi panda poezije, znači, isi prekrasna poezija kerdi tani. Detalno me rodindum te kerel pes poezije baši o istorija e Romenge, znači, ko sodi cedija i tane povike kerdo i tano te haljoven o Roma, deka amen isi amen bari istorija. Bari istorija isi amen. I adaleske da, akale bešeske, znači. Akaja, asavke, mora te vakera deka asavke jekh poezije koga isi len jekh šužo sodržaj, sadržina, sekoj trebela, znači, te bešel em te reflektirela so mangela te vakerela amenge o poeti akale. Savo, koja tani i poruka, koja tani i poruka, adaleske da vakerava, o Roma šaj te pišinen, samo o Roma šaj te pišinen romane poezije. Akava me lično agjaar mislinava, šaj grešinava, me nane ma iskustvo, ali me korko i mange, me, kum so šaj te razmislinav, šaj te vakerav samo deka o Roma tane jedino kova so šaj te pišinen romane poezije, pošto ola osetinena o životo, ola džanena i romani kultura, o srce romano, ola džanena, adaleske da me poviše vakerava, ma te muka than. Akana šungjola onaka hari, ajde, dosta te vakerav jednostrano, ama me mora akava te vakerav le, pošto mora te, ko niso način mora te opravdinava adava so me mislinava. I vakerava, zaista, amen na dena amen vrednostija, ni gadže, ni Germancija, ni Francuzija, te gurinena amen, hem te kerena amen, retko adava, ali amen phravaja amare vasta sarinenge. Amen bajraraja vavere nacije, ama amen, korkore amen, nikako te forsirina, te da, znači, adala prostora, te šaj te vazda amen, adaleske smatrinava deka ako mangea te puče sar živinda adava manuš, trebela te puče, znači, le direktno, ako našti le direktno, puč leskere čhave. Soske leskoro čhavo šaj te objasnini tuke leskiri istorija najšukar, kova so lea ine andre. I adaleske smatrinava deka amen o Roma trebela te fokusirina amen te na da adava bogatstvo so isi amen. Kozom so šaj pišinen, tumen sien adala poetija, tumen sien adala kola trebela te muken amenge, me akate jake vakergjum, nadinava deka ka šaj te uspinel amenge panda jekh proekti kova so ka ovel panda ko pobaro nivo, baš adala lila, neli, so amen me već privatno vakergjum, na mangava akana ko javnost te vakera, no isi vreme ko javnost da, dokolku ka uspina, šaj te da i ko javnost da, znači i literatura i romani te džal angle. Mange tano akava jekh baro uspeh kova bi šajne te uspina, te štampujnen pe o lila tumare, tumaro celokupno životo, te komprimirinel pe, te sumirinel pe ko jekh lil, avtobiografsko lil te ovel tumen. Pa te mukel pe adava. Pa tajsa, so džanaja, šaj ka ava ko adaja da situacija kote amare čhave ka džan, ka studirinen ili ko škole, kolen pa baš ka trebel te pišinen taro kako Ramče. Baš ka trebel te pišinen taro kako Dizorani. Baš ka perel lenge ko lengere adala, neli, so trebel te položinen ko lengere adala fehja te vakera, taro Gjuneš te pišinen, leskoro i buti kerdi. So džanaja, šaj ka ovel, ka ava dži ko adava da. I adaleske šukar i tano tumare lila, tumare avtobiografije, me bi preporučinava tumenge te počinen te komprimirinen, te štampujnen pe, te bičhalen pe ko sveto, akava te kerel pe ko biblioteke, te štampujnel pe ko akala književnostija te den pe, ko internetija, akana moderno tano, neli, internet, muken, keren, te šaj te razvinel pe akava. Na te le khere te ačhon, adalestar fajde nane amen, nane fajde amare maksemen, amare generacien. Aki jekh tikni filozofija me da vakergjum but. Ama, želim tu ko adava, a tumen džanena normalno pošukar. Manglan te vakeren. E, pa, dikh, sa akava kote so, znači, amen borine amen nešto te mukha amare čhavenge, amare unukonge, amare prece, kote so amen ka, normalno deka amen ka prenesina, odnosno ka nakha akava dunjaluko, sarine amen. Ali adaleske da kote so, znači, borinava pes te ikalel pes so pobuter lila, so pobuter delja te mukhel pes baši istorija e Romengiri, soske but harička na tano. Da. But harička. Dobro, bi mangav sine te šuna isto, kratko samo, ako šaj, soske kraj, veće jekh sat tek paš si emisija. Dali ka šaj ka... Da. O vreme džala sigate. Dali ka šaj, so mislinena tari akaja ideja? Dali bi trebalo sine te negujnel pe sako? Da, abe, normalno. Ako dingel ma lafi, ka kerav lafi muhabeti. Ajde, koj ka kera lafi? Ako, kako ti... Ajde, ako dingel ma lafi te kerav. Fino prezentiringjan, fino vakergjan. Ajde, ajde, poterno sian te mukhav. Ajde. Da, kako ti isto, ajde. Kana, kana, ha. Prvo jekh buti sar so pešera o bukja. Soske amen sijam avrijal, no na sijam andre, ki akava virusa, kaja sostojba koja angja amen dži ko adava, so duj berš te na ovel amen adaja buti. Inače, amaro Združenie za literatura, romani kultura, Romani Land Javin Amanecer, kova so sijum me predsedateli, praktično glaven odgovoren urednik, em isi ma adaja da funkcija, preku amari stranica web, ko Facebook, publikinaja em prezentirinaja. E puranen autoren, e neven autoren, sekoj so ka bičhal materijali, sekase ka ava ko kontakt. No, o cel i tano, preku Društvo pisatelite na Makedonija, kote so sijam poviše džene isto členija, a te o editorijali na uspengja, amen postojnjaja tari 16-ta godina. Registririmi, em sar profesionalno lice, se me platinava zdravstveno penziono osiguranje ki Makedonija. Baši adaleske. E akana. O buti tane o programe, kola so na doresljam, našti sine taro okova puti kada kergjam lafi, me vakergjum, kaj kako Ramče, izvini, ama nane amen doboka vreme. Me manglum samo te den jekh tikni, nane amen, mora te kera institucija. Mora te kera institucija. Mora te kera. Keda institucija, amen mora publikacija, prezentacija, em raspredelba. O sa možna načinja. Me apelirinava soske akana i tano o online, nava me o internet, o neve tehnologije kola so amen sijam hendikepirime bute adale bukjencar, mora o terne sa džanena, o čhave sa džanena, bizo lende amen na keraja ništo praktično, mora te adžikera len te aven te putren amenge o web, pa te dikha te učestvina, ola maksimalno te iskoristinen pe za publikacija i prezentacija. Tako. Prekrasno vakergjan, prekrasne ideje, inšallah, Gjuneše da kergjan muhabeti baši leskere ideje. Ka učestvinel pe segde kako te so šaj, kolektivno, te me phenava sine angleder da kaj i literatura i tani ednosmerno, oj tani lično buti. Me ka bešav, ka pišinav, ka džav ko editorial, ka dav ko uredniko, ka objavinav. No amenge, e Romenge, mora te ovel kolektivitet. Ki amen te šaj te prezentirina amen sar mnozinstvo, ki te šaj te ikljova ki površina, hem te vakera amen sijam akate. Ake, dikhen, šunen, baši akaleske. Oven saste, so trpingen ma. Kada e kako te sara, jekh lafi, Gjuneš, ema adaleja ka završina da amari emisija, pošto već trnunde me pre, dikhena me, izvinava ma so mora te bešav. Me ka ovav pokratko, dali leve, pošto Ramče koristingja dise lafija, muhabetija kola so, ala i tale but, but amenge tale potrebna, soske amen mučine amen, but poodavna dava te ostvarina le ki Makedonija, kola so preku i Makedonija lezimi te završina dise odrena buća amare kola so amenge ko plan programa. Tu, Sevgjul, normalno, hari, našavgjan amen tu, kotar amari, i koja i misla, to, u stvari tari amari programa. Namesto te kera lafi muhabeti tari genocid, kera lafi muhabeti taro lični interes amaro kola so i adava da e potrebno, ti ideje tali but. Smatrinava deka na samo lično, ne bi ovel lično i kolektivno. I lično i kolektivno tali. Amare Romenge. Me agjaar, tačno, i lično da i kolektivno da tali. Ti ideja tali prekrasno, ko thani tali, sa so ka pomogne tari ti strana, kola amenge aleveli dobrovoljno amen te prihvatinava. Amen, zablagodarina amen tuke baši jekh sako interes kova so ka pojavinel pes kara tute, soske adava delo aleveli, tu džane, na primer, naja kava samo kratka amare, kon dugačko da, kola so tu sa ki programa tute šaj te ikale jekh almanah, jekh lil kova so ka ovel but interesantno i ka ačhol istorisko delo ki ti akaja TV emisija. Da. Na manga but te malen, Puškar, Puškar vakergjan kako Dizoran. Me bi samo phanava jekh ka tema, kaleja ka završina. Tumen te oven mange saste so uvek sien spremna te aven tumendar te den maksimalno, te borinen tumen, te den, znači, jekh but šužo pravco ko sveto tari literatura, tari poezija amare vavere generacijenge so avena, hem akava da ka ovel arhivirimo, pale vakerava, ko YouTube i tano akava arhivirimo, tajsa akalestar, šaj akana amenge tano nezamislivo, sekoj jekh legendarno manuš kova so mukla ki istorija jekh trago, ov nikad na zamislinda deka ka ovel doboka popularno. Amen džanaja deka pretežno koga merena, posle adava ovena popularna. Dali slikajra, dali, neli? E, akava. Tačno. Da, da, da. Na značinela deka akana tumen trebela te meren, nego mangava samo te vakerav deka akava mukela jekh baro akti. Em na džanaja tajsa, soske ka ovel korisna akala video zapisija, akala amare literature, amare, so mangaja te vakera, akava ka ovel nekoja šaj korisno. Kova samo kratko, ali veli, ko kratka crte ka vakerav tuke, Sevgjul. Te džanen amaro narodo. Amende isi kvaliteti, ama isi kvantiteti da. Sa so rodela pes amende isi. Amen šaj te zadovoljina o potrebe. Ama amenge lazimi izdavači. Izdavači te šaj te publicirina amare delja. Pa adalese da, ali veli. Adava trudinaja amen. Ajde. Te oven mange saste pana jekh puti, oven saste so sien sine amencar, mangava tumenge šukar rakj, o Allah inšallah neka Arakhel tumen tari akaja pandemija, kako disko me tuke ka javina ma baši i emisija Odova sium me, akala dive, inšallah, ka dikha te šaj te organizirina amen nekako. Ov sasto, ov sasto, Sevgjin. Ov sasto te korisnav i kopilo te vakerav sa amare gledačenge kola so pratingja amen, nek oven amenge alveli saste, uvek neka pratinen amen. Isi nešto so ka šunen amendar, šukar, šukar buća. Sigurno sium. Me na sumnjinava ko odova, već akate poznata si. Ake me ko krajo, Aričkane, samo ka dav jekh informacija, znači, nadinav deka za o 8-to april dive Romengoro kote so ki organizacija Rio Barbare Sevgjulea spremina jekh but šuži programa, znači, te ovel, inšallah, ka doresav i tikalo nevo CD dži adale vremeske, kote so palo adava isi amen but bari buti, znači, me, hem i organizacija, o celokupno ekipa, kote so tani ki organizacija Rio, amen spremina jekh šužo, šužo spektakl, kote so palo akala sa ka mukha jekh but, hem tumen, hem amen, zaedničko, te mukha bari istorija e Romenge. Mandari, oven saste but, pozdravljava tumen, Sevgju, ov sasto sa segoš so podržinea man, te oven mange bahtale taj saste, bahtarinava mle Romenge, te ovel lačhi rat, kote so akaja rat ka ovel amenge značajno, ka ovel amenge ki istorija, kote so, ali, ipak me vakerava, te manga amen, te počitujna amen, te bistra adala hojla, hem te ovel amen mangipe maškar amende. Ove sasto, ove sasto tu da gjune, šukar rakji mangava tumenge. Pakivale dikhutne, ake, adaja sine pana jekh emisija, kova so manglem jekh te obeležinem, te da jekh akcenti, baši o dive taro holokaust, znači, ine amen adava šajipa te šuna dosta konstruktivna šuže informacije, taro javer da aspektija, me ko seko slučaj zahvalinava ma seko pojedinačno gosteske, kova so, znači, sine avdive misafiri mande, hem normalno, tumenge da kola so dikhinena amen, znači, hem šuže komentara dengena amen, jekh baro pozdrav dži tumende, širinen o live preku YouTube, ka probina, znači, te dža tumenge live, mangava tumenge šukar rat, oven saste so sine amenca dži ko dikhipe.